Eva, rhie mwẹ la owa. Ọ wẹ ikilegbe ma ghi gu nurho, baba gbe, ma ya gbata. Rhunmwuda yi, ọ ke gha ghe rhunmwuda do. Rhunmwuda ẹse, rhunmwuda ọkpa. Ẹdẹ gha gbe o. Wa yan rriọ na, ma ghi yan rriọ na. Ẹmwẹ na mose. Okay. Ivbi Ẹdo, ni rre owa ke ni rre isi, wa ya bẹghe vbene ẹghẹ khare o, wa la mu ogun. Mẹ nọ ovbi uwa. I vbe rre vbe ota na, I na wẹ ne I vbe do i guan. E topic ne iran ta vbe ẹdẹnẹrẹ na, ọ na re izẹ Iyamọ vbe Emmanuel Agbogun. Iran eva ẹ i khian i gu guan vbe na, e topic iran eva i khian ru vbe na. So, the first one ya ka ta, ọ na re emwa na ne iran tie Emmanuel Agbogun, because I ka vbe ru video ne I ka ru vbe ẹdẹrriọ ne ọ concern Emmanuel Agbogun. So, vbe ọ ya mwẹ ya ru video ni, the same thing ọ ye vbe repeat now, because emwi ne ọ ya mwẹ ta, because since irẹn wẹ irẹn khian hẹ wẹ vbe emwi dan na ru mẹ, mẹ ya vbe face ẹre, mẹ khian vbe hẹ wẹ. Anytime ne ọ ya ladian, anytime ne ọ ya ladian, ne khian vbe ya reply Emmanuel Agbogun, because I bẹghe ẹre wẹ ọmwa dan ẹre nọ vbe Ẹdo. Okay. Vbe ọ sunu nian, ọ ladian, ọ wẹ erriọ nọ ghẹ irẹn support Izẹ Iyamọ. Izẹ Iyamọ irẹn support. A ma wẹ ne support Izẹ Iyamọ, but wẹ ne ẹghẹ ghi si igbinna ye Ẹdo. Na ọ vbe mwẹ ẹmwẹ ne ọ na rrie ẹki. Ọ wẹ erriọ nọ ghẹ coronavirus gha wẹ ne iran ghẹ ru primary, but emwa kie ẹki, emwa rrọọ, ọ na ya mu video, ọ na ya video wẹ ẹki, wẹ emwa rre uwu ẹki nian. Vbọzẹ ne iran na wẹ ne iran ghẹ ru primary. Emwi ọkpa ne imẹ ho ne imẹ i ta vbọ wẹ, since a ta wẹ ne iran ghẹ ru primary, ọ gele ma vberriọ ne wẹ ne iran ghẹ ru primary because Direct. Direct. Wẹ ne iran ru primary. Ọ gele vbe ma vberriọ ne wẹ ne iran ru primary, but vbene Obaseki ye ni, a wẹ emwi ne Obaseki ru vbe Ẹdo. Ọ ma te vbe khẹke wẹ yes, a rre ọkpa ladian vbe the same party wẹ ne iran ru primary. Ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ ni, because a wẹ iwinna ne Obaseki ye winna vbene ọ ya sunu mẹ ta na o, the law, vbene ọ ya sunu, as far as emwa ni, emwi ne ọ re ru ne Ẹdo. There is no party ne ọ re wẹ, vbe ẹvbo ebo, the same thing, erriọ vbe ye. Anybody na bẹghe wẹ ọ winna ẹse, because the citizen ọ do winna na, and the citizen iran gualọ, iran like ẹre wẹ emwi ne ọ ru ọ ma, iran gualọ. So, mwẹ right ne ọ ya continue, a wẹ te a ma ru vote sef, that is the truth. Emwi ne ọ sunu ẹmwẹ ta na vbe Europe. Ẹhẹn, ọ mwẹ right ne ọ ya, a wẹ te a ma ru primary, a ma ru anything, ọ continue, a wẹ te a ma ru election sef, because igho ne uwa vbe ya ru election ni, ọ ye zin na vbe mu fua. The best thing, ọ continue. Like this very woman na ghẹ, ọ vbe sunu vbe Europe, that is vbe Germany, Angela Merkel. E president ọghe Germany, igbaha ẹkhuo ni ye evba ni na. De emwi ne ọ si ẹre ne ọ na rrọọ, igbaha ne ọ ya ye stay evba ni igbaha, because the citizen iran gualọ, because of iwinna ne ọ re winna ne iran. Iran i do ghẹ vbene ọ re winna ne iran na wẹ ha. Since as far as okhuo ni ọ hia ne iran, and iran like ẹre, iran, there's no need ne a ya vbe ru election. Ọ na continue, ne ọ wa continue. So the third time, ẹ ọ ye evba ni na, erriọ ọ ya iwinna iwinna ni khian. So, ọ ghi ma ne Africa khian do lughan, as far as the citizen iran gualọ, there's no need ne uwa vbe ya dẹgbe ya vbe mu igho, a vbe ya dẹgbe ya campaign, a vbe ya ru election, because evba ni, ẹ mwẹ i la rre, because it's working for the citizen. Ọ khẹke ne ọ continue. But since Ize-Iyamu, ọ wẹ erriọ nọ ghẹ, irẹn ẹre APC, APM wẹ irẹn ye, but APM ne ọ ye ni, ọ khẹke ne ọ kpa, ne ọ ya fọmọ ghẹ irẹn wẹ Ize-Iyamu tọ rre, nene rhunmwuda APM ni irẹn na rre. The reason irẹn na rre, ọ rre do destroy, wẹ iran do destroy PDP, APC, but ẹ khian sẹtin because PDP ọ ye ye, te iran gie ẹre. And emwa ni ma vbe mu egbe ne iran ya ru governor, ọni Ize-Iyamu. Ọ ma mu egbe ne ọ ya ru governor, emwi ne ọ mu egbe ne ọ do ru, wẹ iran zagha nẹ, ọ zagha nẹ, irẹn turn back, a ni uhunmwu ne iran gie ẹre, ọ turn back, ọ dẹgbe a rrie PDP. Iran mu igho nẹ, ne ọ do ya destroy nẹ, ọ go back, because ọ ma ready ne iran ya do ru governor, ọnii na bolo fua. By the way, nana I wa miẹn ghẹ Ize-Iyamu, Ize-Iyamu mẹ i gu guan na o. A na I wa miẹn wẹ Ize-Iyamu since 15 years abi 8 years, iran vbe lucky ya rhulẹ do, iran ya rhulẹ do. 8 years, iran eva ya rhulẹ do. Iran, de iran ha mwẹ emwi ọkpa ne ọ ru ni vbe Ẹdo, te ọ wẹ, because emwi ne ọ ba sẹki do a ru na, ne a i do zẹgiẹ do a ru na, eba i do a sẹ ukpo, eba i do zẹgiẹ do a ru emwi hia. Ọ khẹke ne iran ka wẹ, 8 years or 10 years unu ẹghẹ ne iran gbe vbe evba ni. Te a na miẹn eba do dẹ egbe do a sẹ ukpo. So, emwa na, iran ma rre wẹ ne ọ do ru anything. Iran rre do zagha, because emwi ne ọ ma ka ru since 8 years, eba ọhẹn do wẹ a, ne ọ na wẹ, eba rẹn ghi de ne iran do wẹ governor a. Wa vbe ghẹ ghe, wa ghẹ ghe wẹ te ọ do destroy. Igho ne iran mu nẹ, ẹ ọ gha khian. Ọkpa mẹ i ho ne imẹ ghi tama Ize-Iyamu, e message Ize-Iyamu ẹre na khin na. Emwa hia ne ọ viọ iwinna na, ke ne rre ẹvbo ebo, ne ọ viọ iwinna na, wẹ ne iran gha rhovbiẹ Obaseki, because irẹn wẹ khian sẹtin tae, because irẹn leader, e leader gha vbe emwa dan na, irẹn mu igho ladian ne ọ gha ne iran, because de ẹre igho ne iran. I see no reason na na miẹn wẹ, a na miẹn wẹ iran ye uhunmwu ya ta ẹmwẹ ọnrẹn. Ọ ka rhulẹ ọghẹ, ọ rhulẹ nẹ. So ne ọ la wowo ne ọ sẹ Obaseki rae, ne ọ ke Obaseki continue a good job ne ọ ru ne Ẹdo. Because Ẹdo ọ do winna na. Ọ wẹ irẹn ghi share igho, ẹ iran gu ẹre ba, ẹ i miẹn ọvbehe. And igho ne iran vbe miẹn, because ighẹ ivbi ẹvbo ni, ọ lo ne ivbi ẹvbo ni. So iran mwẹ right ne iran khian do ya gu ẹre ba ẹre. Emwi ne ọ ke ne ọ ru, ghẹ Ize-Iyamu, ne ọ tie avbe emwa rẹn ne ọ viọ igho na ne iran ya gbinna. Like ọkpa ne ọ rre, ne ọ wẹ irẹn rre America, ne ọ wẹ irẹn rre America, because I ma rẹn igho ne ọ mu nẹ. De mu igho nẹ ne ima ni ke ya go. Ọ ladian vbe guan nẹ wẹ yes, irẹn ma mu igho nẹ, ọ irẹn ma rẹn. So igho ne ọ gha ne iran ya destroy do khian, Ize-Iyamu ne ọ rrọọ, ne ọ la wowo. Emwa rẹn ne ọ viọ yo re ne ọ mu igho na ne iran ya destroy do, ne ọ ko tie iran la owa. Ne ọ tie iran la owa, because igho ọ mu ne iran. Ẹhẹn. Ne ọ wẹ irẹn tie Agbogun ne ọ rrọọ. Igho ne ọ mu nẹ, ọ si ẹre ne ọ na wẹ erriọ ne ọ ghi support Ize-Iyamu, because emwa bẹghe emwi ọkpa ne ọ ya support Ize-Iyamu. Ize-Iyamu ẹre any party. Ẹre any party ọ rre do destroy because ọ wa ru business ne ọ ya collect igho, ọ rhie ne iran wẹ ne iran ya rhovbiẹ governor. Egbe vberriọ ni, ẹ i emwi ne ọ maa. So Ize-Iyamu wẹ ne ọ try ne ọ la owa dia, ne ọ la owa dia, ọ ghẹ sẹ, because ọkpẹ ne ọ ke destroy do. Igho ne ọ mu, wẹ ne ọ ya rriọ, igho ne ọ mu ne ọ ya viọ ivbi ẹre ya ye, ọ viọ ivbi ẹre ye Canada, ọ mu igho ya ya ru emwi hia ye Canada. So wẹ nọ gbe ẹkpo nọ bu ivbi ẹre nọ stay evba, nọ si ivbi Ẹdo rae, nọ si ivbi Ẹdo rae, nọ rre abọ hin iran ẹkun rre. Erhan ne ọ miẹn igho, erhan ne ọ miẹn igho, ne wa mwẹ ẹmwẹ ne ọ wẹ iran wa ye uhunmwu ya ta ẹmwẹ Ize-Iyamu deba ẹmwẹ Oshiomhole. Mẹ ma rẹn igho ne iran mu ne erhan ne ọ miẹn igho na, na miẹn wẹ erhan ne ọ miẹn igho ma gie egbe ghe ọkhẹ. Emwa ni ghi rre Nigeria, ne ọ ghi rre Ẹdo, anybody ne erhan ne ọ miẹn igho bẹghe nẹ, ne ọ ma, ne ọ ru emwi esi vbe Ẹdo, erhan ne ọ miẹn igho gie egbe ọkhọ. Ize-Iyamu ọ mu igho nẹ. Ize-Iyamu, ọ wẹ te iran ye uhunmwu ya ta ẹmwẹ Ize-Iyamu. So ne iran la wo, ne iran ta Ize-Iyamu. Ne ẹghẹ ghi, because erhan ne ọ miẹn igho ọkpẹ nọ kere ovbi ivbi Ẹdo. Ọkpẹ nọ kere ovbi ivbi Ẹdo, ma gie egbe ọkhọ ivbi Ẹdo. Ya fi egbe, ọ wa miẹn Benin na, I wa te Benin nẹ ne ọ ma. Wẹ ọ ru emwi esi. Ize-Iyamu rhie igho nẹ wẹ ne ọ ya rhovbiẹ. Erhan ne ọ miẹn igho wa rhovbiẹ, erhan ne ọ miẹn igho ọ khian mwẹ, ọ khian mwẹ ye Dallas ne ọ wẹ irẹn ye vbe evba ni. Through Ize-Iyamu ẹre nọ, Ize-Iyamu ọ rhie igho nẹ, irẹn vbe ta wẹ te iran ye uhunmwu ya ta ẹmwẹ Ize-Iyamu. So, Ize-Iyamu vbe Emmanuel Agbogun ọ winna nẹ, iran te erhan ne ọ miẹn igho vbe Emmanuel Agbogun ọ winna nẹ Ize-Iyamu. So, ẹ khian sẹtin do igho Ẹdo mu ghe Ize-Iyamu ne ọ ya gu Ẹdo ya khọn, ne ọ rhie ẹghẹ, ne ọ gie egbe ọkhọ iran because election vbe dee na nian. Ọkpa mẹ ghi ho ne imẹ ghi ta vbọ. Eva ghi ho ne I ghi ta vbọ. Election ọ vbe dee na nian. Ne ọ sẹ emọ a, ẹ ne ọ ya gha igho ne iran, ne iran ya gbinna. Mẹ vbe họn ne iran wẹ, iran vbe ya gbinna, iran ya gbe ọmwa nian vbe, iran ya gbe ọmwa, iran gbe ọmwa ya va, iran va uhunmwu, ọnii rre hospital. Vbe ọmwa ne iran ya gbe. E boss Ize-Iyamu ẹre nọ khian sẹtin siẹn wẹ irẹn ma rẹn because ọ viọ igho ne iran, ne iran ya gbinna. But the only thing mẹ ghi ho ne imẹ tama the youth now, ne iran la owowo, ne iran ghẹ ghi gbinna ne politician. Ne iran ghẹ ghi gbinna ne politician because a politician, igho iran ẹre iran khuan. Iwinna ne ọmwa, ne emọ ma vbe evba ni ẹre ọ. That is, side Ize-Iyamu ẹre nọ, side PDP, APC, side iran ni ẹre nọ. Iran gbinna na, ne iran miẹn eke na rhie igho ne iran. So ọkpa mẹ ghi ho ne imẹ tama iran vbọ, the youth ne ọ ya gbinna ne Ize-Iyamu, ghẹ ẹgbe Libya ọ khui nẹ. Ẹgbe Libya ọ khui nẹ. Odẹ ghi rrọọ, because ẹghẹ ne ẹdẹ a khian ru election vbenian na, iran i gbinna nẹ, iran i gbele emwa ru emwi dan nian, ne iran i mu da egbe Libya. Then iran i levba ni la Morocco, iran wẹ iran dee. Mediterranean ọ vuọn nẹ. Wa ghi vbe miẹn odẹ lasẹ, Mediterranean a ma wẹ te uwa khian la Europe, ọnii close nẹ, because wa ya gbele emwa nẹ, wa gbinna nẹ, wa werriẹ nọ, wa dee, wa lẹdẹ, ọnii mẹ wẹ ne imẹ tama uwa na. So wa ghẹ ghi miẹn iran igho, wa ghẹ ghi miẹn iran igho, Ize-Iyamu, ọ wa, igho ne ọ do mu, ọ ya zagha evba ni, wa na ya miẹn wẹ igho ne ọ do mu, ne ọ ya hae, ọ na ya viọ ne emọ ne iran ya gbinna. Ọnii Ize-Iyamu, ọmwa ne ọ rhie Ẹdo wa ẹre nọ. Emitẹ ne ọ rhie igho na vbe Dallas, ne mwẹ mwẹ la egbe, ọ wa so, so, lọta, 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 since 3 years, ẹ i ra ne ọ miẹn igho ke mwẹ mwẹ, ye mwẹ Ize-Iyamu. Ọ ma tie ẹre one day ne ọ tama wẹ irẹn ma gie, ẹ i te ta irẹn ma gie, irẹn ọ gie, irẹn ọ rhie igho nẹ, ọ vbe tae. Vbe uhunmwu dan ni ne ọ rre, emitẹ Dallas, I vbe de nọ ni, one day I vbe de nọ ni. So, Ize-Iyamu ọ ye igho ya zagha ẹvbo ni wa, because a wẹ ne emwi idunna vbe ẹvbo, irẹn wẹ hẹ o, hẹ rre party, u ke PDP kpa, PDP ka ye, u ke evba ni kpa. Ọ wẹ osikpalọ, ọ hin odukhunmwu, ọ dee. Ọ ma miẹn emwi rhọkpa, ọ vbe dẹlegbe hin ẹre a, u gbe 8 years evba, ọ ma miẹn emwi ọkpa ne u fian gbua. Emwi ne ọ kere ne uwa ru, wa ma ruẹ. Okọ ọmwa vbe ghi rre nian, wẹ a do gha gba akpan yọ wẹ because of igho ne u do mu wẹ, erriọ nọ nẹ, oghe wa nọ, Obaseki te ọ wa gba, 4 plus 4 te ọ wa gba, te ọ wa gba, 4 plus 4 ọ gba nẹ. Ẹmwẹ vbene uwa ta sẹ, ma ni rre ẹvbo ebo, te ima wa mudia 24 hours. Te ọ wa gba, whether you people like it or not, 4 plus 4 te ọ gba. 4 plus 4 member, ẹmwẹ wa khin. So, ẹmwẹ wa khin. Many people wa vbe rrọọ vbe Italy vbe emwa na ni mẹ ye. So, ọ wa gba, ne ọ wa ko mianmian. Ẹhẹn, ọ wẹ iran zẹ boli bobe banana bulẹ ye otọ, maybe ọ gha dee, ẹdẹdẹdẹ, because ma ni khuo, ma mudia nẹnẹ, because ọmọ ne okhuo mu vbe ovbo, ẹdẹ. Ẹmwẹ vbe na ta sẹ, ọmọ, ẹ fu okhuo obọ dee, ọmọ ẹvbo nẹ, ọ fo nẹ, ọ na gba nẹ, ọ za gba nẹ, ọ fo nẹ. Emwi ne Obaseki wẹ irẹn khian ru nẹ Ẹdo, te ọ khian ruẹ nẹ. Te ọ khian ruẹ nẹ ivbi Ẹdo. Ẹtin iran ẹsọ, ẹtin iran wa gbe olighi kua kan. Nọ, vbene ọ wẹ iran tie, Emmanuel Agbogun nọ rrọọ. Vbene ọ wa mwẹ mwẹ khian vbe uwu ẹki ni, irẹn suẹn a mwẹ mwẹ nẹ nian, sisẹ uwu ẹki ọ ghi la na, ọ suẹn a lala ebe miẹn ẹki ban, sisẹ ẹki, because ẹ mwẹ iwinna. Lazy youth, ẹ i Emmanuel Agbogun khin. Lazy youth, wa la wowo, E video na wa gie si iran obọ. Even nene izẹ ya wa gie sẹ obọ, irẹn vbe ọvbokhan rẹn. Wa gie si irẹn vbe ọvbokhan obọ, because ọvbokhan rẹn ni, I ma rẹn vbene iran ta, because vbene ọdafẹn ọnrẹn wa lighe do, ọdafẹn ọnrẹn wa lighe do, ọ ma vbe tie ọdafẹn ọnrẹn ne ọ rhie la owa nọ wẹ, ha, wẹ vbe re nẹ la owa. Ọ ma tie ẹre ne ọ tama rẹn. So, wẹ ne ọ la owa, ne ọ rhan obọ ye Obaseki ẹkun rre, ne ọ gie dọlọ Ẹdo yi ne ivbi Ẹdo, because emwa ni rre Europe, ẹ maybe te Europe wa rhiẹnrhiẹn. E Europe wa rhiẹnrhiẹn ne ọmwa rre vberriọ, e da dọghẹ manage. People want to come home. People want to come home and invest. Ẹvbo ma na ma vbe iran hia ya la ọhẹ. Ha? Vbene Obaseki dọlọ yi na nian, emwa hia ma ni rre ẹvbo ebo ma hia bẹghe ẹre, a wẹ iwinna ne ọ winna, vbene ọ ya dọlọ Ẹdo yi ne ima hẹ. Ẹhẹn, orhiọn da dọghẹ na vbe sotọ, da dọghẹ na vbe a mwẹ hope na wẹ, a, emwi hia gha ma nẹ. Emwa hia gha yo owa, because da dọghẹ ya gbe ẹkpo, ne ọ vbe a dee, because usẹ, ẹ da dọghẹ ya sẹ vbe Europe. Anybody ne ọ vbe owa ka abọ rhiẹnrhiẹn ni vbe European, vbe Europe, oghe nọ. Ke ne ọ rre America ke hia, oghe wa nọ. Owa ma, ọ ye da dọghẹ ya siẹn egbe, ne a na ye rre Europe. So, ne uwa la wowo, ne uwa gie Obaseki vbene uwa wẹ khian na, wa gie dọlọ yi, ọ dọlọ yi nẹ. Ẹhẹn, da dọghẹ a rhie ẹkpo a rrie owa, erriọ ke ne ọ ye. Ẹ i na rhunmwuda ọkpa wa wẹ rẹn do igho mu nẹ, rẹn ghi gie egbe ghi ọkhẹ, emwa ni yan ẹvbo, ọ yan igho, igho ne u do mu. Ẹ i nọ zẹ ya mu ẹ i gu guan na. Ne ọ la wowo, ne ọ rhan obọ hin Obaseki ẹkun rre. Ne ọ gie Obaseki iwinna iwinna rẹn, iwinna ne Osanobua gie ne ọ do, ne ọ gie wẹ. Ne Osanobua vbe gie uwẹ, wẹ ne zẹ ya mu, uwẹ ọwẹ ne ọ na fe. Uwẹ ọwẹ ne ọ na fe. For 8 years, u ya ghughe. For 8 years, u ya zuọ. For 8 years, u na kpe obọ ne ikpia ni hua. For 8 years, u ma mwẹ emwi ọkpa ne u fian gbua. For 8 years, u na deghe iyeke. For 8 years, u ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru. 8 years, u na ya loot. 8 years, u na ya loot igho. Igho ni ne uwẹ i loot na nian, u mu igho ni, u ma vbe wẹ investment ọkpa vbe invest ye Ẹdo. No. U mu igho ni, wẹ u ya la ye ẹvbo ebo, u ya viọ ruẹ ye Canada. Abi? Ighẹ ẹvbo, ẹ nọ, ẹ igho ruẹ, ẹ u ya viọ ruẹ ye Canada. Eh? So, ighẹ ẹvbo ẹ nọ, e tax ne emwa pay, ẹ Obaseki wẹ iran ya dọlọ, iran ya dọlọ ẹvbo da nẹ, ẹghẹ ne uwa na rre evba, igho gha rrọọ. Ẹghẹ na nian, emwa na ọ manage, ọ vbe khiokhiẹ, ọ vbe te vbe ya ru emwi, a bẹghe emwi ne ọ ru, ma ni rre ẹvbo ebo hia, ma dẹghe emwi hia ne ọ ru. Ne u la wowo, ne uwa rhan obọ hin Obaseki ẹkun rre. 4 plus 4 ni te ọ wa gba. Whether you people like it or not, te ọ wa gba. Wa rhan obọ hin ẹkun rre. Iwinna ne Osanobua wẹ ne Obaseki do winna, ọ khian winna. Ọ khian winna. Ọ eke ne Osanobua wẹ ne ọ rrie ni, ọ khian sẹ evba. Arhuẹn ọkpa vbe si ẹre ghi iyeke. Ọ khian sẹ evba ni, because ọ must wẹ, because ọ wa fo nẹ, u rhie ẹghẹ nẹ ne u gie ẹvbo. The first time ne ovbi Ẹdo Benin ma ya ladian, wẹ iran do dọlọ Ẹdo yi. U na wu kue, wa na wu wa kue nẹ, wa na wa gie egbe ọkhọ, ọkọ wa kẹ ẹdiẹn do. Ọkọ wa kẹ ẹdiẹn do. Since wa wa wẹ egbe wẹ, igho ne uwa re, ọni ma sẹ uwa, wa wẹ hẹ ọghẹ, wa ye dẹlegbe ye vbe, wa ye dẹgbe do rriọ ọvbehe. Ọ wẹ irẹn gha igho, ẹ force, and ẹ wa vbe yan igho, ighẹ ẹvbo ẹre nọ, e tax ne emọ pay, ọ ya dọlọ iran yi. Ne Obaseki ya la evba, ọ pay teacher. Ọ pay avbe personnel, ọ pay iran. Emwi ya fẹfẹ ọ ghi pay, even ma ni vbe rre ẹvbo ebo vbe emwa na, ne a na te wa miẹn wẹ, ẹghẹ ne iran ma na, ne Obaseki ma na la evba, ẹghẹ ne PDP na rre evba. Egbe ima ni rre ẹvbo ebo te sun, because there is a big difference now. Egbe ima ne ọ rre ẹvbo ebo te sun. Rhiere, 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 a mu igbinna ne ọ gha rre owa. But now, ne Obaseki ya la evba, egbe vbe ọkhọ emwa ni rre ẹvbo ebo, iran ni rre owa, iran ghi vbe si ọmwa sa gbe. Wẹ, rhiere o, iran ma miẹn ọnọna o, rhie izẹ ghan o, rhie nọkpa ghan o, no. Emwi hia na vbe change. Because ma wa rẹn emwi hia ne ọ sunu, ma vbe, a wẹ ma vbe bẹghe, ma ka bẹghe emwi hia ne ọ sunu. So, ne u la wowo ne u sẹ emwa ni rae, emwa ni, Ẹdo ọ winna na, ẹ uwẹ winna na, uwẹ yan Ẹdo, iran ma mu Ẹdo ne uwa. Izẹ Iyamu, ẹ i gu guan na, Izẹ Iyamu vbe Agbogun, iran ma mu Ẹdo ne uwa. Ke uwẹ ke Tony Kabaka, Tony Kabaka, la wowo, lahọ, vbene uwẹ vbe wẹ sẹ na, ọ vbe sẹ vberriọ ni. Vbene uwẹ vbe mwẹ sẹ ni, ọ vbe sẹ vberriọ ni, vbe gie ọmwa vbe lahọ, emwi hia, ukpo na vbe ukpo nọkpa ẹre ọkpa, wẹ vbe ka vbe make igho wẹ vbe nẹ, u la wowo, Tony Kabaka lahọ. Sẹ epa ẹre ne u gie dọlọ Ẹdo yi. Ọtuẹn ẹre nọ, ya rinmwian. Do mwẹ emwi ne ọ ruẹ, ya rinmwian, ne a ku obọ kugbe, erha ọmọ wẹ vbe khin, ne a ku obọ kugbe, ne a ya dọlọ Ẹdo yi. Ne Ẹdo gha ma ne Uselu gha ma, ẹ i ma hia ye. Obaseki erha nọ, ọtuẹn ẹre nọ. Ghẹ, wa ghẹ i khọn, wa ghẹ i gba akpan yọ owẹ, la wo wo. Izẹ Iyamu, ọ mobọ wa ọmwa dan uwẹ, Izẹ Iyamu vbe ne ọ wẹ iran tie Agbogun ne ọ hoho ua, ne ọ hoho ua, ne lazy youth. Agbogun is a lazy youth. Emwi ọkpa mẹ i ho ne imẹ i ta vbọ, Agbogun ne ọ rrọọ, e message ne I khian wa khama ruẹ na, since wẹ ọmọ zuọ ẹre u khin, u ma rẹn emwi rhọkpa, erere ruẹ winna, ibẹshilẹ ẹre u khin. Since ibẹshilẹ ẹre u khin, since ẹre u khin, u ma rẹn emwi, u ma rẹn one plus one, igho hia ne iran rhie ne uwẹ, ne uwẹ do mu. Vbọzẹ uwẹ ma na invest ẹre? Eh? I wẹ lazy youth khin, odẹ ẹre ne a tie wẹ lazy youth. Because ọmwa ne ọ mwẹ igho, wa mwẹ sele, uwẹ te ye ya khin sile eva. E politics wẹ hẹ wa gbe, avbe politician wẹ hẹ wa gbe nana ni a hasa nọ. Are you not ashamed of yourself? Ekhue mu uwẹ a, Agbogun. Vbene uwẹ wa ye zuọ zuọ ni, kun wa sẹ otọ ne wa bẹghe, wa rẹn ọzuọ ghẹ khin, e lazy youth ghẹ khin. U ma, igho ne iran wa rhie ne uwẹ, I sure ighẹ PDP ẹre u na suẹn a rhie igho, ighẹ politics, abi? Ighẹ ẹvbo ni. Ne iran ke rhie igho ne uwẹ, rhie igho ne uwẹ, rhie igho ne uwẹ, ke ne Izẹ Iyamu vbe mu nuẹn na, ne u na wa ye uhunmwu ya ta ẹmwẹ Izẹ Iyamu, ghe Izẹ Iyamu ẹre u support, why ne u na support Izẹ Iyamu? Vbọzẹ wẹ na support emwi ne ma vbe ẹvbo? Because of igho. So igho ni nian, since u value ẹre, igho ni ne iran rhie ne uwẹ, ne uwẹ ya try, vbene uwẹ vbe sẹ ni nian, erha, maybe erha ovbi ologbo khin, eke ne u kere, ima dede ẹtọ kere, but iran vbe a mwẹ otọ. Wẹ ya mu ugbo, u ya mu ugbo, igho ne u khuan kẹdẹ ra do, u ya mu ugbo, dan ne u na mu camera, u ya gbinna nẹ okpia ne ọ ye vbe uwẹ ne ọ rhie igho nuẹn, ne u ya gbinna. You are a big shame. It's a big shame. You are a disgrace to Edo people. Uwẹ ovbi Ẹdo ghẹ, you are a disgrace. A disgrace ẹ wẹ rhie ne egbe ni, a disgrace to your family too, to your whole family, because ọmwa ne ọ mwẹ igho ma wẹ emwi ọ vbe ẹdẹ a gbe, a whole man, family man, maybe wọn ọmọ wọn mwẹ. U ya mu camera, okpia ni wa rhie igho nuẹn, ne u do gha gbinna ne u do gha to ghe, ne u do gha te emwi ne ọ ma khian rẹn. Obaseki a wa zẹ owẹ, u zẹ ekun wẹ, ọ gha la obọ na, u zẹ ekun wẹ, ọ gha wọ ọnọna, u wọ ma wẹ, ọ gha wọ ọnọna, lare iran mu Ẹdo ne uwa mu mwẹ ra? Wẹ ọ yan Ẹdo a, wa vbe Izẹ Iyamu, wẹ ọ yan Ẹdo a, ne ehọ na hẹn mwẹ. Wẹ ọ yan Ẹdo a, la wo wo, rhan obọ yan Obaseki ẹkun rre. Anytime ne I vbe ya miẹn video wẹ, na miẹn u vbe ladian, I vbe ladian nuẹn. Egbe ọkhọ wẹ, I vbe ladian nuẹn. Uwa wa sẹ okua kẹkan, Obaseki is going for president. After this 4, 8 years, he is going for president, whether you people like it or not. I ta ẹre nẹ. I ta ẹre nẹ, since 3 years, ẹ ke ta. President ọ khian na ya land, because ma gualọ ẹe, Ẹdo ọ gualọ ẹe, e Nigeria a gualọ ẹe. Because iwinna ne ọ winna, ẹ Nigeria ọkpa, ẹ wa na bẹghe ẹre, ẹ Ẹdo ọkpa, ẹ wa na bẹghe ẹre. Emwa ya fẹfẹfẹ, iran bẹghe ẹre all over the world. Iran bẹghe ẹre. Ma khian sẹtin present ọmwa nẹ, ne khian sẹtin, ne president ẹvbo ọ vbe khian sẹtin suẹ obọ, like avbe Izẹ Iyamu ni. Izẹ Iyamu cannot be a governor. Izẹ Iyamu cannot even be a Sindako. A ma wẹ te ọ do wẹ governor. It's a big shame. Rẹn vbe rẹn ghi rẹn vbe ẹtin vbe wẹ. Just vbe ne ọ ya collect igho na ya gbolighi evba ni, ọ rẹn ghẹ gba ẹre ni. Like Obaseki, Obaseki a ti present all over the world. Which emwa hia all over the world, iran rẹn United Nations, all those things ne uwa wẹ emwa ma bẹghe, emwa bẹghe because iran ru satellite ye Nigeria, iran ya bẹghe emwi hia ne ọ sunu. Iran the best person ne ọ rre Nigeria ni, iran vbe emwa dan ne ọ vbe rre Nigeria ni. Obaseki ọ mwẹ support vbe the whole world, even ma ni vbe Ẹdo ọkpa, ma ni vbe Nigeria ọkpa. Ke ebo ke hia, ọ support Obaseki because he's doing a good job for United Nations. That is the truth. Vbene ọ winna ne Nigeria, vbene ọ winna ne ivbi Ẹdo, erriọ vbe winna ye ne United Nations, abi wa mwẹ sense? Wa mwẹ sense? Obaseki can move, ọ rrie ẹvbo, ọ ya negotiate with the white people. Iran accept ẹre, iran ti suẹ obọ. Ọ rrie America, iran ti suẹ obọ, ọ rrie China, any place all over the world. Iran ti suẹ obọ, iran sẹtin gu ẹre ru emwi. But avbe agbe na, avbe agbe ghẹ Izẹ Iyamu ne criminal. Abi Oshiomhole ma ta ghe ọka, ghe ọka hia acid yan mwa. Irẹn ma, e mafia nọ, e mafia, abi irẹn ma ghe mafia rẹn khin. Ẹ ti ni eso ni, it's a disgrace, irẹn ladian wẹ iran do wẹ governor vbe Ẹdo. Wẹ ne ọ la owa dia, ma gberra stage ni nẹ. Wẹ ne ọ la owa dia, ma gberra stage ni nẹ. Na ye de mu e criminal wẹ, e criminal wẹ do a wẹ governor vbe Ẹdo. Ọni gberra nẹ 10 years ago. Ẹ ghi level ni ma ghi ye la wo wo, wa sẹ Obaseki rae. Wa gie Obaseki, wa gie ẹwinna iwinna ne Osanobua gie ẹre. Emwi ne Osanobua gie ẹre, emwi ne Osanobua gbẹn yọ dictionary ne ọ rhie ke ẹrinmwi rre, ọ ru na, wa rhie ẹghẹ nẹ. Wa rhie ẹghẹ nẹ, ọ sẹ ne Nigeria ma na move forward, because many people gha rrọọ ne ọ ladian vbe ẹghẹ ni, wẹ ne irẹn push Nigeria forward, but iran kue because of all this useless agbero PDP, iran rhie Nigeria wa. PDP ọ rhie Nigeria, that is the truth. Ẹ i zẹ ya mu ye vbe khin na, because a criminal, criminal ya khin, ẹ mu ta, wa de ọre United Nations, you people are criminal, PDP. Wa la owa ọsẹ. Since 15 years, ọ wa ke destroy Nigeria. Wa la owa ọsẹ. Emwi ne ọ ma, ima i gualọ vbe otọ ghi ma ni, because ivbi Ẹdo, iran suffer gbe. Vbene 36 states vbe nọ rre Nigeria ye, ivbi Ẹdo ghi suffer sẹ. Ma i suffer sẹ vbe obọ PDP. Ọ ye emwa ya vẹ kpahin owa rre. E PDP iran ma, vbene iran ya destroy ẹvbo ni, ẹ ye emwa ya vẹ kpahin owa rre, na vẹ a die ẹvbo ebo. Abi? Na wa vbe destroy nẹ, emwa ni hẹn vbe do dọlọ yi, wa na wẹ hẹ o. Wa vbe da egbe vbe dee. Ẹ ghi gba ne uwa, uyinmwẹ iran la dididi irẹn nẹ. Ọ ghi uwa ọfo nẹ, wa wẹ uwa nẹ, ọfo nẹ, ọfo nẹ. So, la wo wo, wa sẹ Obaseki rae, 4 plus 4, tọ wa gba, 4 plus 4, tọ wa gba. Ọ gba nẹ sef, ọ gba nẹ. After 8 years, he's going for president, whether you people like it or not. Erriọ ọkhan ya end up. So, izẹ ya mu ẹko la owa dia. Do ma miẹn ne ọ gu ẹre guan, do ọvbokhan ruẹn, de emwi rrọọ ẹre rere. Yes, I will call you people because wa mwẹ brain. De emwi rrọọ ọvbokhan ruẹ rere. Wẹ ne ọ try ne emwi a, do wẹ ne ọ ya rhie ehẹn. That woman, yes, wẹ ne ọ ya rhie ehẹn. Wẹ ne ọ ya rhie ehẹn na tie salmon, wẹ ne ọ ya rhie ọe. Ne erere ẹre miẹn ke na winna sẹ, so that ọ ya put erere ruẹ down, ne ọ ya gu ruẹ guan sẹ, ne ọ tama ruẹ ne u la owa dia, because ọkpẹ ne uwa kere ighe do nia, ọ ma ye sẹ ra. E family zẹ ya mu ọkpa ọre do nia, abi iran mu Ẹdo ne uwa mu mwẹ, ne izẹ ya mu na wẹ, irẹn khian wa si igbinna ye Ẹdo khian. Wa rhie igho ne iran ya talọ, u rhie igho ne ọmwẹmwẹ ne ọ rre Dallas, 63 years ọ ke so. 63 years, iran ghe PDP ọ create ọnii, ọkpẹ ne iran create, PDP ọ create iran, create erhan ne ọ miẹn igho. Na nian eni fail nẹ, ọ rẹn gha gualọ vbene ọ gberra ghe. Ne ọ khian vbe a rhie igho nẹ, ọ ya gberra ghe, isa, ọ na ho nọ wẹ iran izagha, maybe EPN, irẹn i la ọ, ọ na do la, ọ na do a zagha iran, erhan ne ọ miẹn igho wa tie ẹbọ, tie ẹbọ, tie ẹbọ, tie ẹbọ, tie ẹbọ, tie ẹbọ, tie ẹbọ. Emwa ma he bẹghe ne iran mu iran rrie owa through Ize-Iyamu. De uwẹ rhie igho ne iran Ize-Iyamu, de emwi ne ọ zẹ ne iran na ye ne uwẹ so yi, vbene iran na ghẹ wẹ ma, wẹ ọ rhie aro owa, de emwi ne ọ si ẹre ne iran na ye ne uwẹ ya so? Uwa rhie igho uwẹ ya ziba, ọ na ziba ziba, ọ ya mwẹ ta wẹ ọvbokhan ruẹn, I ma sẹ ọghe emwi rrọọ uhunmwu, de te emwi rrọọ uhunmwu, ọ tie ruẹ wẹ emwi ne u ru na ma, abi ikhuo vbe ẹtin uwa guan vbọ, emwi ne u ru na ghẹ ma, u mwẹ ọmọ. Uwa rhie igho wẹ ya zagha ẹvbo, u viọ igho na vbe bọs, emwi ne ẹki iran ya mu rhẹ lele, wẹ vbe nọ, wẹ ni Ize-Iyamu wẹ ọ gie iran, u sẹtin sa, uwa wo na wa san ladian, uwẹ erriọ ne ọ ghẹ Obaseki, de wa yo ne uwẹ ya fi ne mama rẹn. Ghẹ Obaseki ọ gie ghẹ, rhunmwuda ghẹ, a ye force ya la ọ, e force na, a ye force ya deba mwa, wa rice wẹ ọ gie iran, uwẹ wẹ ma, a bẹghe uwa. Emwi hia ne uwa, uwa ke rẹn vbe Ẹdo ma rẹn nẹ vbe ẹvbo ebo, ẹvbo ebo na ka mu mẹ. So, ne u la oghogho, ne u gbe ye egbe, ne u la owa, ẹ i rhie aba ẹvbo, Ize-Iyamu, Ize-Iyamu, ghẹ ghi rhie aba ẹvbo, vbe unu gba tie wẹ Ize-Iyamu, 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 ghẹ ghi rhie aba ẹvbo, la owa, ghẹ ghi gha igho ne emwa ne iran ya gbinna, ne iran ya destroy ẹvbo. Ọmwẹmwẹ ne u mu ye Dallas ne u ya ha sa na, tama ẹn ne ọ la owa. Tama ẹn ne ọ la owa, because ọ wẹ ẹmwẹ wẹ te iran ye uhunmwu ya ta, because of igho ne u rhie nẹ ẹre nọ. If not, I ma bẹghe emwi ne ọ si ẹre ne a na miẹn wẹ erhan ne ọ miẹn igho, wẹ iran ye uhunmwu ya ta ẹmwẹ wẹ. Tama ẹn ne ọ la owa, wẹ ne ghẹ ghi rre ovbi ivbi Ẹdo, ọkpẹ ne ọ ke rre ovbi ivbi Ẹdo. Ọ ma gie egbe ọ khin ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne ọ wa bẹghe ighẹ ọ zọ dee, ivbi Ẹdo ne ọ ghi ma sẹ, the Benin people ne ọ wa miẹn wẹ ọmwa na, important person of Ẹdo, ẹ i re erhan ne ọ miẹn igho face. U na rhie igho nẹ na wẹ ne ọ ya rhovbiẹ emwa. Ọ sẹ ne uwa la owa. Ọ sẹ ne uwa la owa because ọ wẹ ẹvbi a la ne okhuo, ọ gua khara, ọ gu owẹ. Ọ gu owẹ. Ọkpẹ ne uwa ke rhie ighẹ Ẹdo, you wẹ ne Ize-Iyamu, you supposed to stay in jail. That is the truth. You supposed to stay in jail. In advanced country, emwi ne uwẹ ru na, emwi ne uwẹ u ka rule for 8 years. U ma mwẹ emwi ọkpa ne u fian gua. Ukpo ne ọ do gha ru na ghe Obaseki wa, ọ suppose ne ọ wẹ wa ne PDP, ọ ke ne ọ wẹ, wẹ ne Ize-Iyamu, wẹ ma rre evba. Even ẹvbo ne iran wu wẹ kere ye Okorhiọnmọ. Emwi, wẹ ma mwẹ emwi ọkpa ne uwẹ ru ye evba ni. U ma mwẹ emwi ọkpa ne u ru ye evba for 8 years now, eban khian do wẹ. Emwi ne u ma ka ru kẹdẹrriọ a dee, eban wẹ khian do wẹ. Wẹ na bẹghe Obaseki rre evba ne ọ na wu a ladian ghe wẹ khian do wẹ. U na wẹ khian do wẹ. U destroy 700 million mu. 700 million mu, ya mu rre. Ighẹ do ne u mu, ne u do mu, ya mu rre, 700 million ne u mu, ya mu nẹ do. Igho ni ẹ wẹ, ighe the citizen ẹ nọ. Ya fi egbe ọmọ obọ ọmọ owẹ ne ọ rre ẹvbo ni, ọ yan igho ni, ẹ igho wẹ. You supposed to stay in jail. De ẹvbo ọvbehe nọ vbene advanced country ye, ọmwa ne ọ rra vberriọ ni ru emwi dan. Then u ye vbe mwẹ right ne ọ ya ladian, wa ye vbe do contest ne u do do ru governor. Ẹ sunu na, ẹ sunu, ẹ vbene uwa miẹn do, uwa miẹn Nigeria hẹ nọ. You supposed to stay in jail, catch ẹre ọke ne uwẹ a ye, wẹ cage, wa rre evba. Wẹ miẹn obọ ma wa dẹ gbe ladian wẹ, ne u do a de, wa do wẹ governor. U gha igho ni emọ iran gha gbinna vbe ẹvbo. Ha? Ghẹ ghi lighi ọba ẹvbo, izẹ ya mu, izẹ ya mu, izẹ ya mu, unu gba tie wẹ igbaha. Ghẹ ghi lighi ọba ẹvbo, ghẹ ghi rhie aba ẹvbo. Ghẹ ghi rhie aba ẹvbo. U rhie igho na gbe ogun, wẹ na gbe ogun dẹ, nọ ya igue Obaseki, nọ ya, emwi ne Obaseki rhirhi ru, ọ gha sẹ ukpo, ọ gha khian, ọ mu camera, ọ wẹ ọ ma wẹ ẹse, ọ i wẹ ne erriọ nọ. De emwi ne ọ kan Agbogun kan erriọ nọ ghẹ ne iran do wẹ primary, ne ọ na rrie ẹki, ọ na wẹ ẹvbo rre ẹki na, wẹ erriọ nọ wẹ iran wa na wẹ primary. Okay, wa mwamwa ẹn nẹ vbene uwa te ya rrie gẹ, abi? Wa mwamwa ẹn nẹ vbene uwa te ya rrie gẹ. Obaseki is not supposed to know ni na dẹgbe wẹ election sef. A wẹ emwi ne ọ vbe sunu na nọ ghẹ coronavirus nọ, ọ ma khẹke na ladian. According to vbene iran ya ru vbe ẹvbo ebo. As far as the man, ọ winna, the citizen iran like ẹre. Ọ continue, a wa vbe sign ẹre nẹ, the citizen wẹ ne ọ go ahead, and obọ na wẹ ne ọ go ahead. Erriọ ya ru emwi. Erriọ sunu vbe ẹvbo ebo, emwa ne iran miẹn emwa ne ọ push ẹvbo gho down ne ọ ma vberriọ ni, the citizen iran like ẹre, iran sẹ a re, a i vbe ru election. Igho ni a vbe rhie a re wa, a sẹ igho ni a re, erriọ ke ne ọ ye. Na wẹ na wẹ, wa na ya form party, ye uwu party, u na do gha gu Obaseki khọn. U na deba Oshiomhole, u na deba ekhọe. Evba ni wẹ na, wa vbe diẹn do na miẹn egbe vbe Ize-Iyamu. Mẹ ma kere uwa kere wẹ ne Ize-Iyamu. Iran ka ta oghian ọba wa khin, family wẹ oghian ọba wa khin. Wa i miẹn rhọkpa ru. Oghian ọba wa khin. Abi te uwa mianmian do, iran ma ka ta e family oghian ọba ghẹ iran khin. Iran ka mu Ẹdo rhia, iran ka gbe Ẹdo khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Iran vbe avbe lucky. De ọ na vbe dẹlegbe ye vbe rre na. Ize-Iyamu, la owa dia ọsẹ, la owa, igho ne u khuan ọsẹ, igho ne u mu, ya rriọ ni ne u ya koko iwuẹ. Emọ ne u ya viọ ye Canada, deba igho ne uwa ya mu lẹre. Igho ne uwa, ne ebo, emwi ne uwa ru ye, ne uwa ru de ye ẹvbo ebo ne uwa ya ru lẹre, ebo a miẹn uwa hia, wa do bẹtẹ. Te ebo khian miẹn uwa hia fẹfẹfẹ. Even wa sinmwi uwa, history will repeat itself. History te ọ khian repeat egbe ẹre, because iran ma gie uwa wẹ ne uwa mu igho ẹvbo uwa ne uwa do mu ye ẹvbo iran. Emwi hia ne uwa bọ ye evba ni, wa khian vuẹ mu yan mu kpa. One day they will tell you people to go away. Emwi uwa ne uwa ya viọ lẹ ye ẹvbo ebo, iran ma save. Iran ma save because ebo iran viọ obọ gua, iran gha uwa. Iran gha uwa, iran rẹn emwi ne uwa ru, wẹ te uwa do igho mu. Uwa do igho mu do mu ye ẹvbo iran. Ẹghẹ ẹre dee, uyi gha rra yi, a wẹ iran rre, erriọ ọ ya end up. Erriọ ọ ya end up because wẹ khian wẹ u mu owa nian, u mu igho vbe ẹvbo wẹ, u do mu ye ẹvbo iran. Wa i wa khuọ, wa do mu igho ni kpa. Dọmwa ne ọ zuọ, iran kue ne u mu kpa. And ẹghẹ ẹre dee, they will drive all of you. Emọ ne uwa hẹ ye evba o. Emwi ne uwa ya ye igho, wa ya secure ivbi uwa ya ye ẹvbo ebo. Wa hia gha ye owa. Wa hia gha ye owa, igho ne uwa ya rhie fo owa. Because uwa gua fi wa yo. Ebo iran die ne uwa. So wa wa loot, wa wa kakabọ a loot, ne uwẹ ka loot ọ ma sẹ, u na wa vbe dẹgbe do loot ọvbehe vbe uwẹ dee. Uwẹ evbare ma gie ọkhọkhọ ru rhia, wa ru ye na, because ọ ma guẹ la, u ke PDP kpa na jump la APC, u vbe ke evba kpa na vbe dẹgbe vbe jump la, u na vbe dẹgbe vbe gha dee na, APN ghi vbe nọ, u na wa ya zaghe vbe hia wa. Abi Oshiomhole ma ta wẹ, wẹ hia sidi yan mwa, wẹ criminal ghẹ u khin. Oshiomhole tae, abi, ọ rre ẹho, emwi ne a ta nẹ ẹdẹ, ẹ ghi si koko. Ọ tae, abi, wẹ ma, Oshiomhole ma tama uwẹ wẹ, u hia sidi yan mwa, criminal ghẹ u khin. How can you call yourself a pastor, you want to come and do a governor? Are you not ashamed of yourself? A pastor for that matter. You call yourself a pastor. Wẹ vbe miẹn kene pastor na vbe ladian dẹdẹmwẹdẹ, ọ wẹ iran vbe do wẹ governor. Ha? Vbe ẹvbo ọvbehe, calling yourself a pastor, you want to, ọ ka wa disqualify wẹ nẹ. Ọ disqualify wẹ nẹ, wẹ, u mwẹ right ne ọ ya ladian. Because you are a pastor. U ya face a pastor nọ, mẹ ma bẹghe church ne uwẹ bọ ye evba ni wẹ na wẹ nene pastor. You just call yourself a pastor, ne u miẹn eke na ya si emwa koko. Ne iran ya vote nuẹn, iran vote nuẹn ne u la evba because our people, iran believe ye any church, abi? Miracle. Iran believe ye miracle seeker, iran wẹ iran khin, abi? Iran believe ye miracle, ọni ọ zẹ u na vbe program ẹre iran vbe ẹghẹ ni. U program ẹre iran vbe ẹghẹ ni na wẹ, emwi church ghi vbe ne ọ wa ta, emwi church iran hia gha vẹ rre. Ọ sẹ u na wẹ pastor khin, pastor ne ọ do, de kene pastor na vbe la do aro governor. Wẹ ẹ miẹn all over the world. E pastor vbe ladian wẹ e governor vbe ẹre i vbe khian. Wa keghi disgrace Ẹdo. Wa keghi disgrace ima. Wa keghi disgrace Ẹdo. Imẹ i miẹn ọdẹ exist all over the world wẹ pastor vbe ladian wẹ ọ ghi vbe governor. Wa lare, iran wu wa ye school. Wa na behave ọmwa ne iran mu ku uwu oha rre. How can you call yourself a pastor? You want to come and do governor? Eh? Iran vbe to pretend igho ya khuan vba. Wẹ mu zero. Wẹ mu zero, a ma wẹ wan khan ya mu. U mu zero, a ma wẹ wan khan ya mu, a ma wẹ two, a ma wẹ two, a wẹ governor. You are just, u wa la evba ya rri igho. Oshomuẹlẹ a mu igho nuẹn, ne ọ kẹ mu igho nuẹn, ne ọ kẹ mu igho nuẹn, ya gbolighi. Etọgẹ u khin na. U viọ avbe boys wẹ, ne iran ya gbinna. Abi? Izẹ ya mu, la wowo, la owa. Obaseki ma na, ọ la evba ni nẹ, egbe a na khu wẹ, ọ gha la evba ni nẹ. 8 years ni te ọ wa gba, te ọ wa gba, 4 plus 4 te ọ wa gba. Etọgba family, ẹ i mẹ wa khin, ẹ i mẹ wa khin, ẹ i vbe winna ba ta. Since 2 years, ẹ i ke lele Albert deba Obaseki, because I bẹghe odẹ ne iran la. Odẹ ne ọ ma nẹ do a ya ma, ẹ i nọ. Iran, Obaseki to rre urhukpa ye to, urhukpa ni, u sẹtin dọ ẹre yọ, a wa wa. U sẹtin dọ urhukpa ni yọ, urhukpa ni gẹ ruẹ, Osanobua gie. Extraterrestrial ne ọ rre odukhunmwu, ọ viọ emwi ye uhunmwu. Emwi ne ọ viọ ye ebo uhunmwu, ọ viọ ye Obaseki uhunmwu ne ọ do dọlọ Ẹdo yi ne ima. Te imẹ ghi tama uwa na. Iran, emwi ne ọ viọ emwi ye ebo uhunmwu, ẹ ọ viọ emwi ye Obaseki ẹrerre, ẹ Obaseki ya winna iwinna ne ọ winna khian, and te ọ sẹ evba, wa sẹ ne uwa gie winna iwinna ne Osanobua wẹ ne ọ do winna. Emwi ne Osanobua gbẹn ye ẹdẹ rre ne ọ do vbe agbọn, wa gie wẹ, wa gie wẹ ne uwa gie wẹ ima ne ọ la odaro. A na miẹn vbe agbọn na, ma na miẹn ọmwa ne ọ ru emwi ne ọ ma. A viọ obọ yọ ẹre. A viọ obọ yọ ọmwa na, a na erhunmwu ne ọ sẹtin na erhunmwu ọna nẹ, ne ọ sẹtin vbe ru anything to make sure wẹ a move ẹre odaro. This is the first time ne ima ni, ne ovbi Ẹdo, ovbi Benin ya ladian. Ne ọ ya ladian wẹ iran do wẹ governor. And ọ na wa vbe aro ẹse. Ekhue, ne irẹn rhie ekhue ye egbe rre, because oya bun gbe ne ivbi Ẹdo re, emọ bun gbe ne ọ wulo, ototọ ẹzẹ Mediterranean Sea ọ vuọn. Lare zẹ ya mu ekhue mu wẹ. Ekhue mu ra? Ekhue mu, ekhue mu, ne uwẹ na rhie, u na rhie disgrace la family ne u kere. Irẹn ghe, maybe family wa rre uwa ye. Wẹ ne emwa ne uwa gbele a, PDP. Wẹ ne emwa ne uwa gbele ne ọ rre ototọ ẹzẹ a? Abi wa ma uwa gbele iran, gọọmenti uwa gbele iran. Ẹgbe Morocco, ọ vuọn. Ototọ ẹzẹ Mediterranean Sea, ọ vuọn. Avbe nọ PDP. Izẹ ya mu, evba ni wẹ gha ye, wa vbe lucky. Ẹghẹ uwa emwa ya wulo, they are waiting for you people. So, ẹko la owa, la owa, eh? Uwa la owa. La owa ne ọ gia do gha ta ẹmwẹ ne ọ ma khẹke na tama ruẹn. U la owa because wa ma, because avbe ima rre vbe ne ọ sẹ mwẹ dẹ. But vbene uwa ghi ru na, oya. Oya ne uwa ghi gualọ, ibibiẹka do gha ye oya ne uwa. I see no reason wẹ ne ẹko vuọn nẹ for 8 years. Ne u ka gbe evba, ọ be 10 years ne ima nu ẹghẹ ne u gbe evba. Iyoko orhiọn ne u kere iran wẹ u ma wẹ vbe rhọkpa yọ, wo ghe nọ a. Ivbi iyoko orhiọn mwẹ ya complain, iran wẹ uwa ma wẹ vbe rhọkpa evba. Then u na gha dee, u na wẹ bonding, ne u do gbolighi. Vbe uwa do rria otọ Ẹdo wa. Emwa hia ne ọ wulo ye uwa ru. Izẹ ya mu, ẹghẹ ruẹ gha nọ, ẹghẹ ruẹ, ẹ i mu ya kpa ya wulo. Ẹghẹ uwa, ẹ ya wulo ye ẹzẹ. Abi wẹ ma rẹn? Wa wu mẹ uhunmwu igbe gha die Europe. U na wu mẹ uhunmwu igbe Izẹ ya mu, wẹ gha die Europe, u ma na ye eghan. De u ma na ye eghan, imẹ ọ rhie wẹ ye eghan, ebo iran khẹ wẹ, iran rhie wẹ ye eghan. Because emwa ne uwa gbele, wa gbele iran. Because wa ghi ye iran rrie election, wa na hẹ iran gie iran. Iran i lẹgbo, iran ya, ne ọ miẹn uhunmwu ya sẹ owa, sẹ evba ni vbọ, ne ọ ma miẹn uhunmwu ya sẹ evba ni, ke ne ọ miẹn uhunmwu ya sẹ evba, ma rẹn ne ọ ghi bun sẹ, ototọ Mediterranean Sea, ọ vuọn, ọ vuọn ne orinmwi. Ekese ne ọ rre ọvbọrhuẹ, maybe 700 million u do mu. Ekese emwa ne uwa gbele, abi wẹ ma rẹn? Hospital wa ma bọ, school wa ma bọ, avbe personnel wa ma ha sa, teacher wa ma ha sa ne iran. Igho na wẹ ne uwa ya sa, wa ghi rhie. Hospital na, wẹ ma rẹn ighẹ ọmwa ne ọ wu vbe uwa, wa gbele iran. Abi wa ma emwi ne ọ mean? Emwa ne ọ wulo vbe ẹghẹ uwa, wa gbele iran. Emwa ni vẹ kpa hin uwa rre ne ọ ya wulo ye ẹzẹ, wa gbele iran, ne ọ gha viẹ ẹvbo ebo, wa gbele iran. Izẹ ya mu ẹmwẹ gu guan na, ẹghẹ wẹ, ọ wa vbe lucky, ẹ i mẹ ta na, emwi ne uwa ru. So, ohan ma mu rre, ma mu, u dẹlẹ egbe dee, ne u do wẹ de emwi ne ọ khin. Gbe ẹkpo wẹ, ẹkpo wẹ ya de rubber bag ne khui. Wẹ de rubber bag ne khui, ẹ mẹ ghi tama uwẹ na. Black rubber bag, ya dọ ne u gbe ẹkpo wẹ, ne u la yẹn do rre. Wa rẹn ghe uwa ro wẹ gue ya bẹghe Obaseki ne ọ dọlọ Ẹdo yi ne ima, ya gbe ẹkpo wẹ ne u kpa yẹn do rre. Ọnii ọghe Izẹ ya mu ne ọ rrọọ. Then, ne ọ wẹ iran tie Agbogun, Agbogun, the only advice ne I ho ni rhie nuẹn. Since ọmọ zọ u khin, ne ọ bẹghe wẹ kun sotọ, ọ rẹn ghe ọmọ zọ ghẹ u khin. Earlier, advice ne I wa ho ni rhie nuẹn, vbene uwa digba sẹ na, you are a lazy man. If you have family, I don't know, maybe ọ ọmọ vba mwẹ. You are a lazy man. Eh? Wẹ i wẹ ne okpia ni wa rhie igho nuẹn ne u ya mu camera, iwinna ni vbe khian. Iwinna ni vbe khian. So, ọmwa khian rhie igho ne uwẹ wẹ ne u ya talọ, ne u ya rhia emwi, u ye emwi ne ọ fua, u ya khian ne khui. U ye emwa oghe, u ya khian ẹmwata, u ye ẹmwata, u ya khian oghe. Iran vbe hasa nọ. Iwinna ni hia. Are you not ashamed of yourself? Ẹ family man wẹ khin, uwẹ ọmọ mwa mwẹ, ọni wẹ khin, oghe, ẹ wẹ khin ya koko emọ a. The only advice ne a wa rhie nuẹn, Agbogun, ya mu ugbo. Otọ do mwẹ otọ, wa gha mwẹ otọ, erha gha mwẹ. Do logbo na ghi mwẹ ro, Delta ne u kere vbe odọ ne u na ghi mwẹ ro, ya gha mu ugbo. Wa mu ugbo, ugbo ne uwa mu, wa mu ugbo iwo kẹkan wẹ na muẹn, you are a millionaire. Ugbo iwo a wẹ ebihi na kẹkan nọ, u na kọe. As far as emwa ni bun ọ rhie ebihi, emwa ni bun ọ rhie iwo, wẹ na ya mu ugbo ni. Forget ẹmwẹ politics. Iran na miẹn ghẹ wẹ na khian ọguọmwadia, a rhie igho nuẹn na wẹ ne u ya to ghe. A rhie igho na wẹ ne u ya gbinna lẹ, ne u ya gbinna, ne u ya rrie uwẹki. Wẹ bẹghe te uwẹ ghi mwẹ ẹmwẹ na, ọmwa ne ọ ghi la uwẹki nẹ, ọnii i mwẹ ẹmwẹ. Ohan ọmwa rre ma, u na wa vbe la uwẹki, wẹ rhie ọna wẹ ne iran ghẹ wẹ, de emwi ne uwẹ miẹn vbe egbe, u na wẹ, ne uwẹ miẹn vbe egbe Obaseki, ne ọ gu gie egbe ọkọ Obaseki. Vbene uwẹ zọlọ Obaseki owẹ vbe Ẹdo, erriọ erha ne ọ miẹn igho zọlọ Obaseki owẹ. Uwẹ ma gie egbe ọkọ Obaseki vbe Ẹdo. Erha ne ọ miẹn igho ma gie egbe ọkọ Obaseki vbe America. Wa eva ni ọ mu contract Obaseki. Emwa Obaseki ọ gbe uwa uhunmwu. Ọ gbe uwa uhunmwu, wa ma na mwẹ ẹwaẹn. Because ọ wa gie uhunmwu, Ẹdo ọ gie uhunmwu, Ẹdo ọ winna na. Ọ ma kan wa kan rẹn. Wa wu wa gha bolo ebo banana ye otọ, wa zẹ bolo otọ, ọ i si uwa ebo banana ni, ọ mu, wa i de, wa i de, wa i va uhunmwu, evba ni wa la. Vbene uwa na wa mwẹ ẹwaẹn egbe Obaseki. Ẹmwẹ Obaseki ọ khian gbe uwa. Vbene ọ ghi ye na, wa wu wa mwẹ ẹwaẹn, ọ khian gbe uwa. Agbogun, ya mu ugbo, do ma miẹn iwinna winna, ya mu ugbo, do ma miẹn iwinna gọọmenti winna. Ẹ i mẹ ghi tama uwẹ na wẹ ya mu ugbo. Ya mu ugbo, ugbo igho rrọọ. Igho kherhe ne iran vbe nu gbinna le ne iran ha nuẹn. Igho rẹrẹ ne iran ha nuẹn ni. Wa wẹ, igho rẹrẹ ne iran ha nuẹn ni, ọ sẹ ya suẹn ugbo na mu. U na wẹ ban wẹ vbe te vbe rhie iwinna vbe ne ọmwa dan nọ, ẹ ya gbinna ne Izẹ ya mu. Izẹ ya mu ne criminal. Ọ wẹ ne ọ rhie igho ne uwa, uwa ya duza. Ọ wẹ ne ọ rhie igho ne iran, erhẹn ne ọ mu ye ẹki, ọmọ obọ wa biẹ ma rẹn. De vbene ẹvbo ebo ye nọ, ọ ma keke ne Izẹ ya mu ne ọ guan ma otọ wẹ iran do wẹ governor, eh? Eghan, ọ ke nọ ye. Eghan, erhulu ni, ẹ ka wa rhulu vbe ne ọ ka ye, ne ọ ka ye ni.